إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Enn parmi bann soura ki ena gran linportans dan nou lavi, se premie soura ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan Al-Quran, Souratul Fatiha. Se enn soura ki li kourt, pena boukou bann ayat ladan, me se enn soura ki ena gran valer. Se enn soura ki ena boukou bann verti. Alor, komie parmi nou ki la, komie lane li pe lir sa soura la? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 bann ane, li pe lir Souratul Fatiha, me li pa finn deza reflesi, oubien li pa finn deza lir, oubien li pa finn deza tande ki kalite grander, ki kalite valer, ki kalite bann verti sa soura la li ena. Alor, pena dout ki, kan nou pou aprann konsernan sa soura la, vreman nou pou al trouve ki se enn soura ki li spesial. Se enn soura ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann li e li ena gran valer dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, inshallah, dan nou khoutba azordi, nou pou get enn tipe bann valer oubien bann verti ki ena dan Souratul Fatiha. Premierman, Souratul Fatiha, se samem meyer soura dan Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Al-Quran, dan lakel li finn revel 114 soura. Dan sa 114 soura la, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir Souratul Fatiha kom limem meyer soura parmi tou sa bann soura la. Abu Sa'id ibn al-Mu'alla li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir mwa, avan ki to sorti depi masjid, mo pou ansegn twa enn soura ki se samem pli gran soura dan Quran. Alor, li finn trap mo lame. Kan li finn desid pou sorti, mo finn dir li, eski ou ti pe dir mwa ou pou ansegn mwa enn soura ki se samem pli gran soura dan Quran? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir li, se Alhamdulillahi Rabbil Alamin, setadir Souratul Fatiha, e li dir se limem le set verse repete e le Quran siblim ki mo finn gagne. Alor, sa soura la, bann frer, bann ser, se soura ki ena pli gran valer ki bann lezot soura, e nou pou aprann taler dan enn fason kouma nou kapav dir ki enn dimoun, li pa pou kapav vinn enn vre mizilman si li pa konn Souratul Fatiha. Koumsamem Ibn Abbas radiyallahu anhu li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan enn traze ki li ti pe fer, li finn aret enn plas e enn dimoun finn aret akote li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vir ver li e li finn dir li, "Ala ukhbiruka bi afdalil Quran?" Eski mo pa inform twa konsernan seki pli meyer dan sa Quran la? Alor, lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin", setadir Souratul Fatiha. Alor, Souratul Fatiha, bann frer, bann ser, zis kan nou finn konpran ki se samem pli gran soura dan Quran, alor samem li sifi pou nou, pou montre nou ki kalite gran, ki kalite valere, ki kalite vertie sa soura la, se enn soura. E koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway enn anz spesial pou ki li inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam bon nouvel konsernan Souratul Fatiha. Ibn Abbas radiyallahu anhu li dir, pandan ki Jibril ti pe asize kot Leprofet, li finn tann enn son lao, setadir dan lesiel. Li finn lev so latet e li finn dir, sa se enn laport depi lesiel ki finn ouver azordi e ki zame li finn ouver exsepte azordi. Enn anz finn desann depi sa laport la. Alor Jibril alayhis salam finn dir, sa se enn anz ki finn desann ver later e ki zame li finn desann exsepte azordi. Alor normalman bann anz, se bann kreatir ki viv dan lesiel e zot napa desann lor later, exsepte par permision Allah subhanahu wa ta'ala. kan Allah subhanahu wa ta'ala li avoy zot lor later pou fer ki travay. Alor sa anz la, li finn fer salam e li finn dir, pran labonn nouvel de de limier ki ou finn gagne e ki avan ou, okenn profet pa finn gagn sa, le komansman di liv, setadir Fatihatul Kitab, Souratul Fatiha e finision Souratul Baqara. Alor, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer sa soura la, li finn avoy enn nouvel spesial a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn laport dan lesiel finn ouver, e sa laport la, se enn laport spesial ki zame li pa finn ouver avan. Atraver sa laport la, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn anz ki zame sa anz la li pa finn desann avan. Ki li pou fer sa anz la? Li pe vinn donn labonn nouvel a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan kouma Souratul Fatiha, se enn soura ki spesial. Se enn soura ki 124 000 profet ki finn vini, personn pa finn gagn sa, zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn gagn sa soura la. E koumsa mem konsernan parol kot sa anz la li pe dir, pran labonn nouvel de de limier ki ou finn gagne. Bann oulama zot dir, sa limier la, setadir sa soura la, se enn soura ki, kan nou pou etidie li, nou pou reflesi lor li, li pou gid nou ver Sirat al-Mustaqim, li pou gid nou ver le semin ki pou amenn ver Jannah. Alor, pena dout, bann frer, bann ser, sa osi pe montre nou ki kalite se enn soura ki li valere. E koumsa mem Souratul Fatiha, se enn soura ki mem dan Koran pena so sanblab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, konsernan Souratul Fatiha, serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, so sanblab pa finn desann, pa finn et revele, ni dan Tawrat, ni dan Injil, ni dan Zabour, e ni dan Fourqan. Se limem le set verse repete e le Koran siblim ki mo finn gagne. Donk, Souratul Fatiha, se enn soura ki dan okenn bann liv seles pa finn desann, ni dan Tawrat de Mousa, ni dan Injil de Isa, ni dan Zabour de Daoud, e ni dan bann lezot liv ki finn desann lor bann lezot profet ki nou pa kone. Malgre se bann gran liv ki finn desann lor bann gran profet, finn desann lor bann gran mesaze, me se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li, li finn et swazi pou gagn sa soura la dan Koran. E koumsa mem, bann frer, bann ser, Souratul Fatiha, li enn soura ki so lamwatie ladan pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala limem. Alor, enn parol Allah subhanahu wa ta'ala, setadir dan Koran, ena parol Allah subhanahu wa ta'ala ki so signifikasion li pli meyer ki bann lezot parol Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou pa pe koz konsernan, nou pe pran konsiderasion kisannla pe koz sa, non, parski Koran, tou se parol Allah subhanahu wa ta'ala, me nou pe dir sa an prenan konsiderasion ki li finn dir dan sa bann parol la, ki li finn dir dan tel ayat Koran. Alor, par exanp, seki Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir konsernan limem, li pe inform nou konsernan limem, sa li meyer ki seki Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir konsernan so bann kreatir. Seki Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir konsernan limem, li meyer ki seki li pe dir konsernan sipa Qiyama, oubien konsernan Jannah, oubien konsernan lanfer, oubien konsernan tou bann lezot kiksoz. Alor nou konpran par sa ki bann ayat Koran ki pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, se bann ayat Koran ki pli meyer ki bann lezot ayat Koran. Alor, par exanp, le konteni de Ayatul Kursi ki pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, li meyer ki le konteni de soura Tabbat yada Abi Lahabin wa Tab, soura Lahab, kan sa li pa pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem Imam As-Suyuti, rahimahullah, li dir, Izzuddin ibn Abdissalam, li dir, laparol d'Allah konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, li meyer ki so parol konsernan ot ki li. Alor, la, li donn lexanp, li dir, "Qul huwallahu ahad", li meyer ki "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab". Alor, koumsa mem, Souratul Fatiha, li meyer, kar lamwatie de sa soura la pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala limem. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, bann ayat ki kontenir lamansion d'Allah, e so bann nom, e so bann atribi, sa bann ayat la, zot ena valer plis ki bann ayat ki pe koz konsernan larezireksion. Pli gran ayat dan Koran, se Ayatul Kursi, ayat ki pe kontenir sa kiksoz la, setadir li pe kontenir lamansion d'Allah e so bann nom e so bann atribi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn revel Souratul Fatiha, so sanblab, ni dan Tawrat e ni dan Injil, se limem le set verse repete, li divize ant mwa e mo esklav, e mo esklav, li pou gagn seki li finn demande. Koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, mo finn diviz swalat ant mwa e mo esklav, lamwatie pou lamwatie, e mo esklav pou gagn seki li demande. Kan esklav la, li dir, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin", Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Mo esklav finn glorifie mwa." Kan esklav Labla li dir, "Ar-Rahmanir Rahim." Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Mo esklav finn fer mo eloz." Kan esklav la li dir, "Maliki yawmiddin," Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Mo esklav finn selebre mo grander." Kan esklav la li dir, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Sa li ant mwa e mo esklav, e mo esklav li pou gagn seki li demande." Alor nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Se tomem ki nou fer ibadat, e se avek tomem ki nou sers ed. Alor tou dua ki nou fer, tou bann invokasion, nou bizin fer zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, demann avek li, alor nou pou gagne. E koumsamem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan sa hadith qudsi la, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, kan esklav la li dir, "Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim walad-dallin." Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Sa li pou mo esklav, e mo esklav li pou gagn seki li demande." Alor, kan nou pe lir Souratul Fatiha, nou pe glorifie Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe temwagne ki Allah subhanahu wa ta'ala li parfe, nou pe temwagne ki Allah subhanahu wa ta'ala li pena okenn defo, nou pe fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe proklam so lwanz, e anmemtan nou pe proklam so grander, e Allah subhanahu wa ta'ala li pe fer nou kone, demande to pou gagn seki to pe demande. Demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou gagne. Alor sa osi pe montre nou, bann frer, bann ser, kouma se enn gran soura, kouma se enn gran soura, e koumsamem, bann frer e bann ser, Souratul Fatiha, se enn meyer ruqya, setadir se enn meyer mwayin atraver lakel nou kapav sers gerizon. Raporte par Kharija ibn Silt, ki so tchatcha Alaqa, li finn dir, "Mo finn pas kot enn pep, e bann la finn vinn kot mwa, zot finn dir mwa, sertennman to pe vinn depi sa personn la, setadir to pe vinn depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek dibien, alor fer ruqya pou nou lor sa personn la." Bann la finn amenn enn dimoun ki fou, ki ansene avek li. Alor, kifer zot finn ansenn sa dimoun la? Parski se enn dimoun ki li pa normal. Se enn dimoun ki petet li kapav fer bann aksion violan, li kapav fer bann aksion brisk, li kapav bles limem, li kapav bles bann lezot. Alor, panse ki kalite dimoun zot finn amenn devan li. Enn dimoun, kan nou pe gete, enn dimoun ki fou, enn dimoun ki pena kontrol lor limem. Li dir, "Mo finn fer ruqya par lektir de Souratul Fatiha lor li pandan 3 zour, gramatin e swar. A sak fwa ki mo finn terminn lalektir, mo finn ramas mo lakras e answit mo finn krase enn ti krase lor sa dimoun la." Li dir sa dimoun la finn bien koumsi finn larg enn samo de so iqal, setadir koumadir ti atas enn samo, kan finn atas sa samo la so lapat, kan larg sa samo la so lapat, inn tir sa lakord la avek li, alor kouma sa samo la, li debout, li galoupe, li ale. Li dir koumsamem sa dimoun la, li finn geri, koumadir inn larg sa samo la depi sa lakord la. Alor, bann la finn donn mwa kelke soz an retour. Mo finn vinn kot Leprofet, mo finn rakont li seki finn arive. Leprofet finn dir, "Manz seki bann la finn donn twa." Alor, sa se enn premie evennman. Enn deziem evennman, raporte par Abu Sa'id radiyallahu anhu, li dir, enn group parmi bann konpagnon di Profet ti al an vwayaz. Bann la finn aret kot enn kartie parmi bann kartie arab, e zot finn demann bann la pou resevwar zot. Bann la finn refiz pou resevwar zot. Finn arive ki sef de sa kartie la finn gagn pike. Alor, bann la finn esey tou kalite medikaman, me nanye pa finn profit li. Alor, enn sef dan enn kartie finn malad, li finn gagn enn sertenn maladi. Bann la pou rod tou bann mwayin, tou bann medsinn. Zot pena problem, mem si pe bizin deranze al tel plas, mem si pe bizin aste tel kiksoz, mem si pe bizin amenn tel kalite dokter, inn sey tousala. Me nanye pa pe marse avek sa sef la, li pe res malad mem. Alor, enn group parmi bann la finn dir, si selman zot al kot sa group dimoun ki finn aret pre kot nou la, setadir bann sahaba ki ti vinn demann bann la pou ki zot resevwar zot, kapav ena kit remed avek sertin parmi bann la. Setadir, kapav sa bann dimoun la ena enn sertenn bann mwayin de tretman avek bann la, al demann avek bann la. Alor, bann la finn vinn kot bann sahaba e zot finn dir, "O group dimoun, nou sef finn gagn pike, nou finn esey geri li par tou mwayin, me nanye pa finn profit li. Eski ena kit remed avek kikenn parmi zot?" Alor Abu Sa'id radiyallahu anhu finn dir, "Wi, serman lor Allah, mo kapav fer ruqya, me serman lor Allah, nou ti demann zot pou resevwar nou e zot ti refize. Alor mo pa pou fer ruqya pou zot osi lontan ki zot pa donn nou enn lapey pou sa." Alor bann sahaba finn tom lor enn aranzman avek bann la, pou ki bann la donn zot enn troupo mouton. Alor Abu Sa'id radiyallahu anhu finn ale, li finn kras enn ti krase lor li, e li finn dir, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Li finn lir Souratul Fatiha lor li. Alor li dir sa sef la finn leve, koumsi finn larg lapat samo, e li finn koumans marse, koumsi pa ti ena okenn maladi. Alor sa sef ki bann la finn rod tou kalite tretman, finn rod tou kalite medikaman, finn al get tou kalite dimoun pou ki li gagn gerizon, get sa sahabi la, linn lir Souratul Fatiha lor li, par Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li finn geri e li finn koumans marse normal. Alor bannla, zot finn donn a bann sahaba lapey ki zot ti tom laranzman lor sa o konple. Alor bann sahaba, bann frer, bann ser, se pa bann dimoun ki, koumadir, zot pa ti memoriz Koran. Abu Sa'id, li pa ti kone ki pou lir, li ti konn zis Soura Fatiha, lakoz la li lir Souratul Fatiha. Non, bann sahaba, boukou parmi bannla, sete bann huffaz, sete bann memorizater de Koran o konple. E boukou parmi bannla ti deza konn boukou mem bann soura. Me selman, bannla, zot ti konn valer, zot ti konn grander, zot ti konn kapasite Souratul Fatiha. Alor Abu Sa'id radiallahu anhu, li finn fer ruqya de sa sef la atraver Souratul Fatiha. Avek sinserite, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa sef la so gerizon. Azordi, bann frer, bann ser, kan nou finn elwagn nou de zikrullah, kan nou lavi li plonze dan pese, konbien parmi nou bann frer, nou bann ser finn afekte par sorselri, konbien parmi nou bann frer, nou bann ser finn afekte par djinn, par lizie, et cetera. Malerezman, ena ki li, li kone ou dan enn febles. Alor, li pou explwat sa febles la, li pou abiz de ou. Kan nou pou dir, mazorite bann ki fer ruqya azordi, se bann ki fer sa kom enn biznes. Sirtou kan bann mizilman azordi pa pe aprann din, fasil anbet li, fasil tir larzan avek li. Kone bann frer, bann ser, meyer ruqya, se seki ou lir lor oumem. Kar seki ou pou lir lor oumem, ena plis sinserite ladan, ena plis konviksion ladan. Kar selwi ki li, li pa malad, li pou vinn lir lor ou. Kan kouma nou finn dir, boukou parmi bann ki zot pe fer ruqya azordi, li, so lobzektif, se pa ou gerizon, me so lobzektif, se ki kantite profi mo kapav fer lor latet sa dimoun la. Alor, mem si koumadir li pe bizin kouyonn kouyonn ou, li pe bizin anbet ou, li pe bizin vini 10 fwa pou li tir enn tipe larzan avek ou, alor li pou vinn tir larzan avek ou. Li pou vinn montre ou ki se enn kiksoz ki difisil. Ou bizin depann lor limem pou gagn ou gerizon, sinon ou pa pou gagn gerizon. Alor, get bann sahaba, bann frer, bann ser. Bann sahaba, sete nou bann lexanp. Zot finn fer ruqya avek Souratul Fatiha, malgre sete bann ki ti pli konn Koran. Ruqya, bann frer, bann ser, se pa enn kiksoz ki, koumadir, nou fer le zour o landime, zordi nou lir, taler nou anvi bien, oubien zordi nou lir, demin nou anvi bien, nou anvi bien dan enn semenn, nou anvi bien dan enn mwa. Parey kouma kan ou al kot dokter, dokter donn ou medsinn, enn semenn, de semenn, oubien parfwa bizin sanz medsinn. Alor, tousala, se enn tretman ki ou bizin swiv. Koumsa mem ruqya, ou bizin plas ou konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. E ou res fer ruqya ar lemem. Ou res fer ruqya ar lemem, ou plas ou konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. E kone, bann frer, bann ser, ki ruqya, se pa, koumadir, enn mazik ki, koumadir, ou vini, ou pe kontigne viv dan pese, ou pe kontigne avek dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Fer ruqya lor mwa, enn sel kou mo pou drese, non. Se pa koumsa ki li marse. Tan ou pou res dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, mil ruqya pou fer lor ou, alor nou pa dir li inposib, me ena enn gran probabilite nanye pa pou sanze. Nanye pa pou sanze, parski kifer, dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa shaytan la, li fer sa djinn la, li fer sa sorselri la pli ankre dan ou e li pli difisil pou li sorti. Alor, tan ki enn dimoun li res dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, alor li pou pli difisil pou ki sa kiksoz la li arete, li sorti de li. Me enn mizilman ki vreman li finn afekte par sa bann kiksoz la, li pe anvi sanze, li pe anvi geri de sa, e pena dout gerizon li trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir ki ou pou mor avek sa maladi la, ou pou mor avek sa maladi la. Si Allah subhanahu wa ta'ala inn ekrir ki ou pou geri deswit depi sa maladi la, deswit ou pou geri. Me si Allah subhanahu wa ta'ala inn ekrir apre 10 an ki ou pou gagn ou gerizon, apre 10 an ki ou pou gagn ou gerizon, napa prese pou gagn gerizon depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn mizilman ki li pe fer ruqya, lir oumem, lir Souratul Fatiha, lir trwa Qul, lir Ayatul Kursi, nou tou ki la par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou konn sa bann soura la, lir soufle lor nou, lir pas lor nou lekor, tousala, se avek sinserite, avek konviksion ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou geri nou, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala li pou gete kan li pou donn nou nou gerizon. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou nou res dan so zikr, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou pans li, e li protez nou kont bann lemal, seki vizib e seki invizib. Amin. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Souratul Fatiha, se osi soura san lakel okenn swalat li pa pou valid. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Pena swalat pou selwi ki li pa lir Souratul Fatiha. Donk, nou kapav dir ki enn dimoun, li pa pou et konsidere kom enn mizilman si li pa konn Souratul Fatiha, parski enn dimoun, li pa pou et konsidere kom enn mizilman si li pa pe fer swalat, e li pa pou kapav fer swalat si li pa konn Souratul Fatiha. Alor, Souratul Fatiha, se enn pilie dan swalat, se enn soura ki dan sak rakat, nou oblize lir li, ki li swa dan swalat faraz, oubien dan swalat sunna, oubien nafil. Alor, minimum 17 fwa par zour, nou pe oblize lir sa soura la. Selwi ki li deles li, par expre li pa pe lir Souratul Fatiha, oubien li inn al oubliye lir Souratul Fatiha, so swalat pa konte, li bizin reranplas sa swalat la. Alor, ki kalite inportan li inportan sa soura la, ki li enn pilie dan enn gran ibadet kouma swalat. Li enn pilie dan enn lot pilie de Lislam, li enn pilie dan swalat. Alor, pena dout ki tousala pe montre nou grander, valer e linportans Souratul Fatiha. E koumsamem, Souratul Fatiha, se enn soura atraver lakel nou kapav gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan imam li dir, "Ghayril maghdubi alayhim waladdallin," alor dir amin, kar selwi ki so parol finn koresponn avek parol de bann anz, li pou et pardone. Alor, dernie ayat Koran ki ena dan Souratul Fatiha, "Ghayril maghdubi alayhim waladdallin." Kan imam li pe dir sa, e imam li dir amin, nou dir amin ansam avek imam. Imam An-Nawawi rahimahullah, li dir, li rekomande ki ma'moum so amin, li ansam avek amin de imam, ni avan li, ni apre li, setadir nou atann kan imam pe dir amin, nou koumans amin ansam avek imam. Sheikh Albani rahimahullah, li dir, signifikasion hadith, kan imam dir amin, alor zot osi dir amin. Li dir, se kan imam ariv le moman pou dir amin, bann ma'moum, zot bizin atann ziska ki zot tann imam pronons alif de amin. Lerla zot osi, zot dir amin ansam avek li. Alor, sa se enn parmi bann sunna ki nou kapav met an pratik, atraver lakel nou pou benefisie pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sertin bann erer ki bann dimoun zot fer konsernan amin, se ki premierman zot mal pronons amin lamem. Alor, li inportan pou nou al aprann kouma pou pronons amin. Se enn alif ki ena enn mad lor la. Alor, nou bizin konn pronons li. E dezieman, enn lot erer ki bann dimoun zot fer, zot dir amin avan imam. Alor, atann imam dir amin, koumans dir amin. Lerla nou osi, nou dir amin ansam avek imam. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou benefisie pardon depi Allah subhanahu wa ta'ala pou nou bann ti pese. Alor, bann frer, bann ser, sa se enn rezime an bref konsernan valer, grander, linportans Souratul Fatiha. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou nou benefisie avek sa soura la, avek so bann verti, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou konpran ki nou pe lir dan sa soura la, e li ed nou pou nou vinn enn meyer mizilman. Li pardonn nou bann pese, li fer nou res dan so lobeisans, li protez nou kont bann lemal an zeneral, e li met nou dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.